salèrana panjhennengngan Tarunajaya. Romasana salèrana panjhennengngan Ka' Emmas pagghun cekka' neng è atè Ka' Emmas. Nangèng bhâdhânna kaulâ Ka' Emmas usaha sayang kaangghuy bisa ngaloppa'aghi bhâdhânna panjhennengngan. Aponapa Ka' Emmas salèrana ma' pagghun cekka' è dhâlem atè sayang? Adhu Ka' Emmas, ngèrèng torodhi pona Ka' Emmas. Torodhi sanajjhâna sakèddhâ atè kerrong ka panjhennengngan Ka' Emmas. Tuhan sayang. Ka' Emmas. Rèng sè ghântheng Ka' Emmas. Rèng sè ghântheng Tarunajaya sayang. Salèrana pajhâng bhâi. Pamèsa marosak pèkkèr Ka' Mas. Dimma orèng sè ta' senneng, sayang, dhilâ neggu' tanangnga sè kacèr. Soro loppa ta' bisa loppa, Taruna Jaya. Adhu, ambu panjhennengngan ètemmo Ghustè Rato panjhennengngan. Sapa nemmo engko' ca'-caca'an? Raddhinna sarèyaghi ra, Laili. Sèra sè nyarè. Atalia ma'ata. Adhu, Laili, engko' ma' bisa enga' dhiyâ, Laili. Sèngko' dâlem pèkkèran ka sabu, Laili. Ngèrènga ghellâ', ngèrènga ghellâ', Ka' Emmas. Napa sè èkorkor? Ollè senneng è dâlem atè. Mon ta' endâ' panjhennengngan, mon ta' endâ', sayang. Sènga' kasta mon tana kaulâ matè. Neng duwâ' tandhâ. Anapa mon arè Satto? Arè Salasa apa? Mbah, èngghi arè Satto bhâi nyamanan. Ndak lo nyimpang kerbi, nyimpang kerbi. Tapi kaulâ pagghun ta' endâ'. Anapa? Rèng binè'. Bu, ta' endâ', Panji. Ta' endâ' kaulâ. Endâ', ghi. Enten. Èbèrri'na pèssè, ghi. Tako' dhika ghun odi' janji. Mas, orèng ta' endâ' nèko jhâ' paksa. Anapa sanajjhâna ta' endâ' dhâlem kaulâ endâ'? Bulâ ta' endâ'. Mon èngghu ta' endâ' kabhâr bhâru sayang. Pamolèna kol 12 malem panjhennengngan mon ta' endâ' ongghu sayang. Dâlem atèna aponapa ma' ta' bellas ongghu. Anapa? Mula tako' pamolèna nanganing. Aponapa panjhennengngan ma' ta' endâ', sayang? Jhâ' molaè lambâ' kaulâ sè cinta rèng lakè'. Mon pon ataka kaulâ jhâ' dina pacaran. Aponapa panjhennengngan ma' ta' terros terrang ka Emmas mon pajhât panjhennengngan nèser èman? Nèser napa enten? Bulâ noro'è napa jhâ' nèka bulâ cintana dhika ka bulâ. Sayang, bulâ bân dhika coma karè sè akabina, ta' bulâ sè akabina.